60. 600 tag-diyes an kilo. Oo. Sige, makadi ako. Makadi ako kay may lakat ko. Makadi ako, babalikon ko na la ikaw, ha, sunod na bulan. Sige, balik ako, ha? Oo. Maupay, mapatong, humay. Oy, namamalit ka pa humay, sir? Oo. Adi na ako humay, kay bag-o pa la kami nga ani. Bag-o pa la nga ani to. Oo, nagpatong. Pakita daw. Maupay ini nga klase namon humay, oo. Oo. Pakita daw. Maupay ini, maupay. Bag-o ini nga ani. Ba daw, kay spotted man ini, pare. Diri, bag-o ito, piste ka. Diri iton mga spotted. Sige na, sige na. Tara. Tagpira kilo it humay niyo? Barato la, tag-19. Ah, 36, tara. Panggastos namon ini. Kay pipila ani kami. O, sige, sige. Tara. Sige, sige, timbang, timbang, timbang. Daw, kiting ta daw pagtimbang, oo, pare. Ba daw, 30. Kitaon ko na, tro, ha? Kitaon ko la. Sige, sige. Makakwarta ko na ko yana kay dapat ang kagaramitan. Ba daw, diri madadara, pare, kay spotted gud nga duro, bo. Ba daw? Hulos-hulosan pa gud hin duro. Ba daw, piste ka. Kay ginaaragawan didto ha amon, ginaaragawan na akon humay, kay amo pinakamaupay didto humay. Ba daw, diri kit mapalit. Yan ang ito. Di kita akon. Dako ta kagaramitan kwarta. Waray na kit kuan. Damo ka ta humay, bag-o ko nga ani problema. Waray ko pa kwarta. Ano man, nakasawa na la ta ako ni, babaligya, napalit ka? Napalit gad ako, pero depende ha klase daw. Pakita daw ito nimo asawa. Di ba, ngay la kita? Oo, waray problema. Sige, dadadong ko kadi. Oo. Diri kay ni. Diri, diri. Sige, diri madadala, reject ito. Imo na la ito, kay damo ta humay didto, bag-o nga ani. Sige, sige. Imo na la ito, ha? Oo. Dadong ko, kukuha ko na ta asawa ngadto, balik dayon. Oo. Pwede ka nga dabis lagot ka kuan, pagdating kuan. Waray na. Dadala ani nga nito nimo asawa, kay amo ta pagbayad. Sige na. Piste ka. Ay, salamat. Woo! Pasensya la, Day, ha, kay ikaw la ini tag-ikukuan. Ikaw la ini tag-ipatimbang didto kan. Kading agaro, kadako gagaramitan naton yana. Kung ano na la, kabaraka kay, oo, makakwarta ngani ako, kakadihon ko la ikaw. Timbangay la gyud pagkuha imo. Ano la, Day, ha, tatawgon ko la hin chick. Opay! Oy! Oy, nakabalik ka man dayon. Oh, adi, adi. Ay, amo ni ginsisiring ko nga asawa nga igbabalik ako na, ipapatimbang ko. Amo ni it im asawa? Oo, oo. Daw. Ano, kikitaon ko la. Sige, sige, sige. Uy, di. Ah, sige. Kay ano, timbangay la kita. Sige, tagpira it im timbangay, tagpira it kilo? Tag-singko. Oh, ito na la, tag-diyes, tag-diyes, abi, ba, tag-singko, diyes. Ah, sige, sige, tara. Tara. Lulukaton na la, ha, kon makakwarta ako. Sige na, paspasi, paspasi kay Didi kita kay may lakat ko. Oh, amo na it timbangan. Sige, lingkod, lingkod na, lingkod. Sige, lingkod. Malingkod ako. Oo. Waray limbong nga imo timbangan, diri malimbong. Waray, fair play ni nga akon timbangan. Ay, sige, ano pira ka kilo? 60. 60, tag-diyes. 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 600, oh, 600. 600. Ano yan, ano yan? Babayaran ko, ha? 600 ito? Oh, 600. Ay, salamat. Oh. Ako, 600. Ay, ay, pag pinagutom dinhi, ha? Kay, damo man it bug-os ini nga Intsik. Sige, sige, sige. Lukat ta ini, ha? San-o man it imo paglukat ini? Makakwalta ngani ako. Kukuhaon ko na la hiya, kukuhaon. Patubuan ko na la masilig, 700 ko na la. Aw. 60 to, tulo. Bangin, malis mo timbangan. 60. 600 tag-diyes an kilo. Oo. Sige, makadi ako. Makadi ako kay may lakat ko. Makadi ako, babalikon ko na la ikaw, ha, sunod na bulan. Sige, balik ako, ha? Oo, oo. Makadi ako. Oo. Sir, makadi ako, sir. Oo. Tara, day, makadi na kita, day.